Le cri déchira la nuit parisienne comme un coup de poignard. Évariste. Ne me laisse pas comme ça. Pas après tout ce qu'on a traversé. Lucas s'effondra à genoux sur le trottoir mouillé de la rue de Rivoli. Ses larmes se mêlant à la pluie qui ruisselait sur son visage buriné par les ans. Dans l'ombre d'un réverbère vacillant, Évariste se figea. Son cœur cognant comme un tambour de guerre. Tandis que leur enfant, adopté des confins de l'Afrique, aux yeux sombres et innocents agrippait sa jambe, ignorant la tempête qui menaçait de tout emporter. C'était une de ces nuits d'automne où Paris se voile de mystère, où les lumières des bistrots dansent comme des feux follets sur les pavés luisants. Évariste, avec sa silhouette élancée et ses yeux vert perçants, avait toujours été l'encre de leur duo improbable. Originaire d'une famille bourgeoise du 16e arrondissement, il avait renoncé aux dîners guindés et aux alliances politiques pour plonger dans le tumulte des arts underground, où il avait rencontré Lucas 10 ans plus tôt. Lucas, ce colosse au sourire franc et à la peau d'ébène hérité d'un père ivoirien et d'une mère bretonne, était alors un danseur de rue qui enflammait les nuits de Montmartre. Leur amour, né dans l'effervescence d'une fête clandestine au pied du Sacré-Cœur, avait été un scandale à peine chuchoté aux deux hommes. Dans une France encore frileuse face aux unions arc-en-ciel, osant défier les regards obliques et les murmures assassins. Mais ce soir-là, tout bascula. Évariste avait surpris Lucas dans les bras d'un autre, un jeune galeriste aux allures de dandy, lors d'une vernissage au Marais. Le choc l'avait cloué sur place, comme si le monde s'était rétréci à cette étreinte volée. C'est fini, Lucas. Pour de bon cette fois, avait-il murmuré en rentrant, la voix brisée. Tandis que leur fils, Kofi, dormait paisiblement dans la chambre adjacente de leur appartement haussmannien du quartier latin. Kofi, ce petit miracle aux boucles crépues et aux rires contagieux, adopté 2 ans plus tôt dans un orphelinat de Dakar, représentait le pinacle de leur engagement. Ils avaient lutté pour lui, audience interminable devant des juges aux airs paternalistes. Famille qui les avait reniés. Voisins qui ricanaient dans les escaliers. Des PD qui jouent au papa avec un morveux noir. Pathétique. Avait lancé un jour la concierge. Assez fort pour que l'immeuble entier l'entende. Pourtant, dans les premiers temps, leur vie avait été un roman d'amour pur, imprégné de cette passion française si exaltée, si totale. Évariste, conservateur de musée le jour, peignait la nuit d'étoiles où les corps nus s'entremêlaient comme des vagues de la Méditerranée ou des hommages à leur union, exposés dans des galeries confidentielles. Lucas, devenu chorégraphe, infusait ses spectacles d'une sensualité brute, où chaque pas de danse évoquait leurs nuits enlacées. Corps contre corps. Sueur et murmure. Il se promenait main dans la main le long de la Seine, ignorant les regards torves des passants traditionalistes, et rêvait d'un avenir où Kofi grandirait sans les chaînes de la haine. Nous sommes une famille. Mon amour, chuchotait Lucas en embrassant le front d'Évariste, sous les étoiles indifférentes du ciel parisien. Mais les fissures s'étaient insinuées sournoisement. La jalousie. D'abord, Évariste, avec son monde raffiné de l'art, attirait les regards, Lucas, hanté par un passé de rue où l'amour était transactionnel, doutait de sa place. Puis vint l'adoption de Kofi, un acte d'amour fou qui avait cristallisé les haines latentes. La presse people, friande de scandales, avait titré « Le couple gay du tout Paris adopte un enfant africain, mode ou folie ?» Les réseaux sociaux s'enflammaient de commentaires venimeux, ils se moquent de la vraie famille. Un blanc et un noir. C'est déjà contre nature, avec un gosse. C'est obscène. Les amis d'enfance d'Évariste, ces héritiers du quartier chic, avaient coupé les ponts, feignant l'indifférence mais propageant les ragots dans les salons feutrés. Même la famille de Lucas, réconciliée à contre-cœur avec son orientation, avait froncé les sourcils, un enfant noir?
Et si on nous prenait pour des colonialistes repentis? Malgré tout, ils avaient tenu bon. Kofi apportait une lumière inédite, ses premiers pas dans le jardin du Luxembourg. Ses éclats de rire devant les marionnettes du parc. Ses questions innocentes, Papa Lucas? Pourquoi ta peau est comme du chocolat et celle de Papa Évariste comme du lait? Qui les faisait fondre? Évariste lui lisait des contes de Victor Hugo. Adaptant les héros en amoureux éternels, Lucas lui apprenait les rythmes du sabar. Dansant avec lui jusqu'à l'épuisement. Leur appartement. Avec ses murs tapissés de photos E3 sur une plage de Biarritz. Kofi sur les épaules de Lucas au sommet de la tour Eiffel était un sanctuaire. Mais la trahison de ce soir-là avait tout fissuré. Évariste rentra chez lui. Le cœur en lambeaux. Laissant Lucas suppliant dans la pluie. Il verrouilla la porte. S'effondra sur le canapé de velours usé. Et pleura en silence. Kofi endormi dans la pièce voisine ignorant le chaos. Les heures s'étirèrent. Rythmées par le tic-tac de l'horloge comtoise héritée de sa grand-mère. Au lever du jour. Un soleil pâle filtra à travers les rideaux de dentelle. Illuminant les jouets éparpillés un éléphant en bois d'ébène. Un livre d'images sur Paris multiculturel. Évariste se leva. Prépara le petit déjeuner comme un automate, croissant tiède de la boulangerie du coin. Chocolat chaud pour Kofi. Quand l'enfant se réveilla. Frottant ses yeux ensommeillés. Il murmura, « Où est Papa Lucas ?» Évariste ravala sa boule au ventre. Il est parti en voyage pour le travail. Mon trésor. Bientôt de retour. Les jours suivants furent un supplice masqué. Évariste jonglait entre le musée, où il cataloguait des toiles de Renoir imprégnées de cette sensualité française si libre, et les devoirs parentaux solitaires. Kofi, sensible comme un sismographe, sentait la tension, ses dessins devinrent sombres. Des bonshommes bâtons au visage triste. Lucas appelait. Laissait des messages larmoyants, « Pardonne-moi. » Évariste. C'était une erreur. Un moment de faiblesse. Je t'aime. Toi et Kofi plus que tout. Mais Évariste, blessé dans sa chair intime, refusait de répondre. La ville, cette Paris qu'ils avaient aimée comme un troisième amant, se muait en labyrinthe hostile. Dans le métro bondé, il surprenait des regards sur Kofi, pauvre gosse. Avec un seul père et ce type. On dirait un arabe. Non. Kofi était ivoirien. Et Évariste français pure souche. Mais la haine ne s'embarrassait pas de nuances. Un soir, alors qu'Évariste promenait Kofi au parc Monceau, un incident éclata. Un groupe d'adolescents, ces rejetons de la bourgeoisie aisée qu'il avait jadis côtoyé, s'approcha. Et le PD. T'as perdu ton singe noir? Ricana l'un d'eux. Un blondinet aux airs de fils à papa. Kofi se blottit contre lui. Terrifié. Évariste. Le sang bouillant. Les toisas, fichez le camp. Vermine. Où j'appelle les flics. Ils s'éloignèrent en riant. Mais le mal était fait. Rentré chez lui. Évariste serra Kofi contre lui. Murmurant des promesses vides, personne ne nous séparera. Mon ange. Pourtant. Au fond de lui. Le doute rongeait. Lucas avait-il vraiment trahi par faiblesse? Où était-ce le poids de leur vie, ses regards? Ces jugements qui l'avaient poussé vers un autre? Évariste repensa à leur début, cette nuit au Moulin Rouge. Où Lucas l'avait attiré dans une alcôve sombre. Leurs lèvres se scellant dans un baiser salé de désir. Leur amour avait été une révolte. Un cri contre l'hypocrisie d'une société qui célébrait l'amour libre en théorie mais le piétinait en pratique. Adoptant Kofi. Ils avaient cru défier le destin, au lieu de cela. Ils avaient invoqué les démons. Une semaine passa. Puis deux. Évariste évitait les sorties.
Se repliant dans son atelier où il peignait frénétiquement, des toiles où Lucas apparaissait nu. Vulnérable. Un Kofi fantomatique en arrière-plan. Ses collègues au musée. Ses intellos bien pensants. Compatissaient en surface, courage. Mon vieux. Les amours tumultueuses. C'est le lot des artistes. Mais en privé. Il entendait les chuchotements, il l'a bien cherché. À parader avec ce métèque. Puis, un appel inattendu brisa le silence. C'était Antoine. L'ancien ami d'enfance d'Évariste. Ce snob du 16e qui les avait moqués ouvertement lors de l'adoption. Évariste. J'ai besoin de toi. C'est personnel. Urgent. La voix tremblait. Inhabituel chez cet homme d'ordinaire si assuré. Évariste hésita. Mais la curiosité ou la vengeance l'emporta. Viens demain soir. Au café de Flore. Seul. Le lendemain. Sous les platanes jaunissants de Saint-Germain-des-Prés. Antoine apparut. Le visage ravagé. Les yeux rougis. Il s'assit. Commanda un pastis d'une main fébrile. Je suis gai. Évariste. Depuis toujours. Et maintenant. Ça explose. Ma femme l'a découvert. Elle part avec les enfants. Et moi. Je suis perdu. Tes conseils, ton expérience, j'en ai besoin. Évariste le dévisagea. Un rire amer montant à ses lèvres. Toi. Qui m'a traité de pervers pour avoir aimé Lucas? Qui a ri de Kofi? Ce petit sauvage? Mais au lieu de la colère, une étrange compassion affleura. Car au fond, n'était-il pas tout prisonnier de la même toile d'araignée sociale? La conversation s'étira. Antoine déballant ses tourments, les mariages arrangés. Les nuits solitaires. L'envie refoulée de cette liberté qu'Évariste avait osé saisir. J'étais jaloux. Avoua-t-il. Jaloux de ton courage. Et maintenant. Je supplie, aide-moi. Comme tu as aidé Kofi. Évariste. Le cœur serré. Pensa à Lucas. Peut-être que le pardon était une autre forme de révolte. Il promit d'aider. Mais intérieurement, une tempête se levait. Le passé revenait hanter. Et avec lui, les fantômes de leur amour brisé. Les jours suivants furent un tourbillon pour Évariste. Antoine devint un visiteur régulier. Ses rendez-vous clandestins au café de Flore se muant en confession nocturne dans l'appartement du quartier latin. L'ancien snob. Avec son accent guindé et ses costumes sur mesure. Se révélait vulnérable, j'ai toujours su. Mais j'ai fui. Pour la famille. L'héritage. Et toi? Comment as-tu fait? Avec Lucas. Kofi, Évariste. D'abord réticent. Se surprit à partager, les doutes? Les joies. Les nuits où l'amour semblait invincible face au monde. Kofi. Intrigué par cet oncle bizarre, aux cheveux gominés. Lui offrait des dessins maladroits. Et Antoine. Ému. Promettait, un jour. Je serai comme toi. Libre. Mais cette complicité naissante ravivait le vide laissé par Lucas. Évariste scrollait inlassablement les messages non lus. Relisant les déclarations d'amour fiévreuses, tu es ma scène. Mon Évariste. Celle qui coule en moi. Il résistait. Pourtant. Une exposition au Louvre l'occupait, une rétrospective sur l'amour interdit dans l'art français. De David à Delacroix. Où il intégra discrètement une de ses toiles à un portrait de Lucas et Kofi. Corps entrelacés dans une lumière crépusculaire. Les critiques s'enthousiasmèrent, une ode humaniste à la famille recomposée. Dans une France en mutation. Ironie du sort, les mêmes qui louaient son art en public avaient fui leurs invitations lors du baptême de Kofi. Lucas. De son côté.
sombrait. Exilé dans un studio exigu de Belleville. Entouré de danseurs aux corps athlétiques qui ravivaient sa culpabilité. Il répétait mécaniquement pour une nouvelle chorégraphie, Amour brisé. Chaque pas était une supplique muette. Un corps qui se tordait en quête de rédemption. Ses amis? Ces artistes bohèmes du Marais. Le pressaient, revient vers lui. Idiot. L'amour comme le vôtre ne se trouve pas deux fois. Mais la honte le paralysait. Il imaginait Kofi grandissant sans lui. Évariste refermant son cœur comme un coquillage précieux. Une nuit. Ivre de vin rouge et de regrets. Il composa un poème sur son téléphone, « Ton absence est un sabre dans mes veines, Kofi pleure dans l'ombre de tes yeux verts, pardonne. Mon amant. Ou laisse-moi mourir. » Le conflit culmina lors d'une représentation au théâtre de la ville. Lucas, sur scène, dansa son solo avec une fureur cathartique, son corps sculptural sous les spots mimait la rupture, l'extase perdue, la quête d'un pardon impossible. Évariste, venu incognito avec Kofi sur les genoux, reconnut chaque geste, ce saut qui évoquait leur première nuit. Cette chute qui rappelait la dispute fatidique. Au baisser de rideau, les applaudissements crépitèrent. Mais Lucas, le regard fouillant la salle, le vit. Leurs yeux se croisèrent. Un courant électrique traversant la foule. Kofi, sentant la tension, murmura, c'est papa Lucas. Évariste s'enfuit. Le cœur battant. Traînant Kofi vers la sortie. Dehors. Sous la pluie fine d'un novembre parisien. Lucas les rattrapa. Attends. S'il te plaît. Sa voix était rauque. Brisée. Kofi se libéra. Courut vers lui. Et Lucas le souleva. Enfouissant son visage dans ses boucles. Mon petit guerrier, Évariste. Figé. Observa cette étreinte paternelle. Un poignard de jalousie se mêlant à la tendresse. Pourquoi? Lucas? Pourquoi m'as-tu trahi? Les mots jaillirent. Amers. Lucas posa Kofi. S'approcha. Les mains tremblantes. La peur. Toujours la peur. Ces gens qui nous jugent. Qui nous ont moqués pour Kofi, j'ai cru que je ne valais rien à tes yeux. Ce galeriste? C'était du vide. Un cri de désespoir. Mais toi et ma vie. Ils parlèrent des heures. Assis sur un banc mouillé du quai. Kofi somnolent entre eux. Lucas avoua tout, les nuits solitaires où il doutait de son rôle de père. Les échos des insultes raciales qui le hantaient, un noir qui vole un enfant à sa terre. Évariste, à son tour, confessa sa rigidité. Son refus de voir les fissures. Nous avons été idiots. Mon amour. Mais Kofi nous unit. Leur baiser. Sous les arches du Pont-Neuf. Fut un serment renouvelé, salé de larmes. Doux de promesses. Pourtant. Au fond. Évariste sentait une ombre, Antoine. Et ses confidences qu'il y ait maintenant deux mondes. Le répit fut bref. Antoine. Enhardi par leurs échanges. Commis l'irréparable. Lors d'un dîner improvisé au croque-monsieur et confession autour d'une bouteille de Bordeaux. Il posa sa main sur celle d'Évariste. Un geste trop intime. Tu m'as sauvé. Évariste. Laisse-moi te remercier comme un amant. Le choc figea l'air. Évariste se retira. Blessé par cette avance maladroite. Mais Lucas, apprenant l'incident par un appel paniqué, explosa. Tu couches avec lui? Après tout? La dispute qui suivit fut un ouragan, cri dans l'appartement. Kofi caché sous sa couette. Pleurant en silence. Lucas, fou de jalousie rétrospective, accusa, tu l'as toujours préféré.
Ces types de ton monde. Moi. Je suis le noir. L'intrus. Évariste hurla en retour, et toi? Tu m'as trompé. Nous sommes empoisonnés par leur haine. Lucas. La trahison d'Antoine non physique. Mais émotionnelle devint le catalyseur. Évariste rompit le contact avec lui. Mais le mal était fait, Antoine. Humilié, propagea des rumeurs dans les cercles huppés. Évariste séduit les âmes perdues. Puis les jette. Un prédateur gay. Pire. Il insinua que Kofi était un caprice exotique. Ravivant les vieux démons. Les appels anonymes recommencèrent, rendaient l'enfant à sa vraie famille. Lucas, rongé par le doute, sombra dans l'alcool. Manquant des répétitions. Son corps ce temple qu'Évariste adorait se flétrissant. Pourtant, au cœur de la tourmente, leur amour ressurgit. Plus viscéral. Une nuit. Après une énième querelle. Ils se retrouvèrent nus sur le lit défait. Corps contre corps dans une étreinte désespérée. Lucas, ses mains calleuses explorant les courbes familières d'Évariste, murmura, je te sens en moi. Partout. Ne me quitte pas. Évariste, les lèvres sur la cicatrice d'une vieille chute de danse. Répondit, jamais. Nous vaincrons. Ensemble. Kofi. Entre eux le lendemain matin. C'est là cette trêve fragile, un câlin à trois. Sous les rayons filtrants par les volets. Mais le destin, cruel comme une pièce de Racine, frappa plus fort. Antoine, désespéré, tenta de se suicider ou une overdose de somnifères dans son appartement cossu du 7e. L'hôpital l'appela, il demande Évariste. Dites-lui qu'il regrette. Évariste, déchiré, se rendit au chevet. Lucas l'accompagnant malgré la rancune. Là, dans la chambre aseptisée, Antoine, pâle comme un fantôme, confessa, j'étais jaloux de votre amour. De Kofi. Ce lien pur que je n'aurai jamais. Aidez-moi à vivre. Comme vous vivez. Les larmes coulaient. Et pour la première fois, Évariste vit en lui non un ennemi, mais un frère d'infortune. Cette visite marqua un tournant. Lucas, témoin de la vulnérabilité d'Antoine, pardonna partiellement, nous sommes tous brisés par cette ville. Par ses préjugés. Ils décidèrent d'aider, des séances avec un thérapeute LGBT. Des sorties discrètes au bois de Boulogne où Antoine apprenait à marcher main dans la main avec un partenaire éphémère. Kofi, avec sa sagesse d'enfant, offrit un dessin, 3 silhouettes enlacées sous un arc-en-ciel. Pour que personne ne soit triste. Pourtant, le chaos traoguettait. La communauté artistique. Écho des ragots d'Antoine. Bouillonnait. Une pétition circulait, protégeons l'art français des scandales personnels. Lucas fut évincé d'une production majeure, Évariste. Menacé de licenciement. La trahison semblait partout, non plus intime, mais sociétale. Ils nous haïssent pour avoir osé aimer. Pour avoir donné une famille à Kofi. Raja Évariste lors d'une manif pour les droits LGBT place de la République. Banderole en main. Lucas à ses côtés. Kofi sur les épaules. Dans ce tumulte, leur romance se teinta de tragique romantisme, promenade volée sous les ponts. Poèmes griffonnés sur des serviettes de café. Nuit où l'amour était un rempart contre l'orage. Mais la fissure s'élargissait. Lucas, hanté par les échecs, murmura un soir, et si on partait? Loin de Paris. Vers un pays où l'amour n'est pas un crime. Évariste, ancré dans ses racines, hésita. Le destin choisit pour eux. L'hiver s'installa sur Paris comme un manteau de plomb. La neige saupoudrant les toits haussmanniens d'un voile illusoire de pureté.
Évariste et Lucas, unis dans l'adversité, redoublèrent d'efforts pour protéger leur bulle des dîners aux chandelles improvisées. Où Kofi apprenait à plier des serviettes en forme de cœur, des escapades au marché des enfants rouges. Où Lucas marchandait des épices ivoiriennes pour des plats fusion qui faisaient rire Évariste. Tu es mon chef d'orchestre. Avec tes saveurs folles. Taquinaïl. Léchant une cuillerée de ragoût pimenté. Lucas, les yeux pétillants, répliquait, et toi, mon muse, avec ta peau qui rougit comme un monnet sous la lune. Antoine, sorti de l'hôpital, devint un allié inattendu. Libéré de ses chaînes, il plaida leur cause dans les salons, et Évariste et Lucas incarnent l'avenir, amour sans frontières. Famille sans convention. Ces mots, prononcés avec l'autorité d'un héritier, fissurèrent les rangs des détracteurs. Une galerie du Marais proposa à Évariste une expo solo, Famille oubliée, centrée sur Kofi et leur odyssée. Lucas, remotivé, chorégraphia un ballet inspiré, corps multiratio dansant une valse queer sous les lumières de la Bastille. Kofi, fier, distribua des flyers à l'école. Ignorant les moqueries de camarades, ton papa a deux papas? Bizarre. Mais le répit était précaire. La trahison surgit de l'ombre, un collègue d'Évariste, jaloux de son ascension, léaka des photos privées à un baiser volé lors d'une fête. Kofi en pyjama sur leurs genoux. Les tabloïds s'emparèrent, le scandale du couple gay, amour ou perversion? Les réseaux s'enflammèrent. Hashtag venimeux, PD adoptif rendait Kofi. La concierge, cette harpie aux lèvres pincées, appela les services sociaux, cet enfant est en danger avec ses déviants. Une enquête s'ouvrit. Des assistantes sociales aux airs inquisiteurs débarquant à l'improviste, inspectant l'appartement comme un tribunal. Évariste, effondré, passa des nuits blanches à préparer des dossiers, certificats médicaux, témoignages d'amis, photos de Kofi rayonnant. Lucas, stoïque en surface, craqua lors d'une audience préliminaire, nous l'aimons plus que notre vie. Regardez ses yeux, ils brillent parce que nous existons pour lui. Le juge, une femme aux traits sévères, nota, l'orientation sexuelle n'est pas en cause, c'est la stabilité. Mais les murmures persistaient, un enfant noir avec des homos blancs? C'est du trafic humain déguisé. Le climax éclata lors de l'audience finale, au tribunal de la Cité. La salle, lambrissée de bois sombre. Puis l'hypocrisie au juge en toge. Familles endeuillées en fond. Évariste et Lucas, en costumes impeccables, serrèrent Kofi entre eux. Qui serrait un ours en peluche acheté à la foire du trône? Les avocats s'affrontèrent, l'accusation, mandatée par des lobbies conservateurs. Invoqua, l'intérêt supérieur de l'enfant, la défense, emmenée par un pro bono flamboyant, cita des études sur les familles arc-en-ciel florissantes. Puis vint le témoignage d'Antoine, qui se leva. La voix chevrotante, j'étais leur bourreau. J'ai moqué leur adoption, leur amour. Mais ils m'ont sauvé. Kofi est leur miracle. Pas une erreur. Suppliez-les de pardonner. Comme je l'ai fait. Un silence de cathédrale suivit. Le juge, ému malgré elle, rendit son verdict, garde maintenue. Mais surveillance accrue. Dehors, sous un ciel de plomb, Évariste et Lucas s'effondrèrent en larmes. Kofi les consolant maladroitement, on rentre à la maison. L'heure étreinte. Place Dauphine. Fut un serment, plus jamais nous ne plierons. Pourtant, la victoire était amère. Lucas, épuisé, confia à Évariste lors d'une nuit d'insomnie, cette ville nous dévore. Paris, avec ses lumières, cache des crocs. Évariste, caressant son dos tatoué de motifs africains, murmura, fuir serait capituler. Luttons.
Pour Kofi. Leur intimité, dans ces jours troubles, devint un refuge fiévreux, corps se cherchant dans l'obscurité. Murmure de « je t'aime » contre la peau. Comme un mantra contre la nuit. Antoine, rachetant sa dette, organisa un gala caritatif, Amour sans frontières, au Grand Palais. Évariste exposa ses toiles, Lucas dansa un pas de deux avec un partenaire non jaloux, mais symbolique. Un duo d'âmes blessées. Kofi, en costume de velours, récita un poème appris par cœur, Papa Eva et Papa Lu. Cœur noir et blanc. Ensemble pour toujours. La salle ovationna. Mais dehors, des manifestants cathos-scandèrent, un enfant n'est pas un jouet. Une bagarre éclata. La police intervenant, Lucas, protégeant Kofi, reçut un coup de matraque au bras. À l'hôpital, sous les néons blafards, Évariste veilla, le cœur serré. Lucas, pensait, sourit faiblement, c'est rien. Mon amour. Pour vous, je danserai avec le diable. Leur baiser, volé au nez des infirmières, fut un acte de rébellion. Antoine, présent, jura, je paierai les avocats. Plus de moquerie, seulement soutien. Le printemps pointa. Timide, avec ses cerisiers en fleurs le long des Champs-Élysées. Évariste et Lucas, ressoudés, planifièrent un voyage, Dakar, pour reconnecter Kofi à ses racines. Sur le balcon, face à Notre-Dame rénovée, ils burent du champagne rosé. Kofi endormi sur les genoux de Lucas. Imagine, nous trois, sur une plage sénégalaise, libre. Évariste acquiesça. Mais une ombre planait, les rumeurs persistaient. Et Lucas, hanté par son infidélité passée, doutait encore. Et si je te perds à nouveau, Évariste, les yeux dans les siens, répondit, l'amour vrai n'est pas possession, c'est choix quotidien. Le conflit intérieur de Lucas culmina lors d'une répétition. Un nouveau danseur, aux traits ciselés et au regard complice, flirta ouvertement. Lucas résista. Mais le doute revint, suis-je digne? Il confia tout à Évariste lors d'un dîner aux Zinc de chez Gladine. Assiette de cassoulet fumant. Je t'ai trahi une fois, la tentation rôde. Évariste, au lieu de colère, pleura, nous sommes humains. Lucas. Ce qui compte, c'est le retour. Leur nuit fut une réconciliation charnelle. Lente, où chaque caresse effaçait les cicatrices. Mais la trahison sociétale frappa de nouveau. La presse, affamée, révéla l'aide d'Antoine, le snob repentant finance les PD adoptifs. Un scandale familial éclata chez Antoine sa sœur. Furieuse, le déshérita. Il s'effondra chez Évariste, vous avez raison, l'amour coûte cher. Ensemble, ils formèrent un trio improbable, soutien mutuel. Rire forcé autour de jeux de société avec Kofi. L'été approcha. Chaud et lourd. Évariste proposa une escapade en Normandie. Chez une tante tolérante. Là, sur les falaises de Étretat, ils marchèrent pieds nus dans le sable. Kofi ramassant des coquillages. Lucas, libéré, dansa au bord de l'eau, son corps captant le soleil comme une statue ébène. Évariste le photographia, immortalisant ce moment, notre renaissance. Mais au retour, une lettre arriva, menace anonyme. Rendez Kofi, ou on vous brise. La peur s'installa. Ombre sur leur idylle. Lucas, protecteur, insista pour des serrures renforcées, Évariste, artiste jusqu'au bout, transforma la terreur en art, une installation au centre Pompidou.
Menace d'amour. Où des lettres haineuses étaient suspendues comme des toiles d'araignée. Le public afflua. Débats s'ensuivirent, la France. Terre d'amour ou de haine? Dans ce bouillonnement, leur romance s'approfondit. Humaniste et poignante. Ils écrivaient des lettres l'un à l'autre. Caché sous l'oreiller, mon Lucas. Ta force est ma lumière, pardonne mes faiblesses. Évariste. Ton regard est mon horizon, je danserai pour toi éternellement. Kofi. Absorbant tout. Dessina une famille invincible, 3 cœurs liés par des fils d'or. Pourtant, le point de non-retour approchait. Lucas reçut une offre, chorégraphe à New York. Ville des possibles. Loin des chaînes parisiennes. Viens avec moi. Pour Kofi. Pour nous. Évariste. Déchiré entre racine et amour. Tergiversa. La décision pendait. Comme une épée de Damoclès. L'automne revint. Chargé de feuilles rousses et de vents coupants. Miroir de l'âme tourmentée d'Évariste. L'offre de Lucas au ce billet pour l'Amérique. Terre promise des amours libres hantait leur soirée. Assis à la table de chêne patiné. Sous la lumière tamisée d'une lampe art déco. Ils débattaient, Paris et notre sang. Lucas. L'a laissé. C'est renier qui nous sommes. Lucas. Les doigts entrelacés aux siens. Contre-argumenter doucement, ou c'est guérir. Là-bas. Kofi grandira sans regards assassins, nos baisers seront banals. Pas rebelle. Kofi. Jouant aux billes sur le tapis persan. Levé des yeux implorants, on va voir les gratte-ciel. Comme dans les films. Antoine. Devenu pilier. Pesé du sien, partez. J'ai des contacts à Manhattan, je vous ouvrirai des portes. Sa métamorphose était totale où il sortait maintenant avec un artiste cubain. Paradant fièrement au vernissage. Tatouage arc-en-ciel sur l'avant-bras. Vous m'avez libéré, laissez Paris vous étouffer? Évariste. Oscillant. Visita un voyant du Marais. Une vieille sorcière aux cartes de tarot, l'amour voyage. Mon fils. Où il meurt immobile. Le dilemme culmina lors d'une crise, Kofi. À l'école. Fut agressé. Un garçon. Fils d'un député ultra-conservateur. Le poussa dans la cour. Criant, t'es pas français. Va-t'en avec tes papas bizarres. L'enfant rentra le nez en sang. Le cœur brisé. Évariste. Furieux. Fonça à l'école, Lucas. Arrivant en trombe. Menaça le directeur. Mais le verdict fut clair, nous ne tolérons pas les provocations. Chez eux. Kofi sanglota, je veux plus y aller. Cette nuit-là. Évariste céda, d'accord. New York. Pour lui. Les préparatifs furent un tourbillon émouvant, valise remplie de souvenirs, la photo du baptême. Le premier dessin de Kofi. Une bouteille de cognac pour porter chance. Évariste démissionna du musée. Vendant ses toiles pour un pécule, Lucas accepta le poste. Sa chorégraphie, Exil arc-en-ciel, déjà en gestation. Antoine organisa une au revoir somptueuse au rooftop du Shangri-La, champagne millésimé. Vue sur les lumières de la tour Eiffel scintillant comme un au revoir mélancolique. À votre nouvelle vie. Porta-t-il un toast? Les yeux humides. Kofi. En chemise blanche. Leva son jus de pomme, à papa Eva et papa Lu. Pour toujours. Mais la trahison finale frappa comme un éclair. À l'aéroport d'Orly. Au milieu du chaos des voyageurs. Un appel, l'attente d'Évariste. Cette bigote refoulée. Avait porté plainte. Kofi n'est pas à vous légalement si vous fuyez. Les services sociaux bloquent le passeport. Panique, ils étaient cloués au sol. L'avion s'envolant sans eux. Lucas. Blême. Accusa, c'est ton passé qui nous enchaîne.
Évariste. Effondré. Hurla, et le tien qui nous a brisés au départ. Kofi. Terrifié. Se boucha les oreilles. La nuit à l'hôtel fut un enfer, cris étouffés. Silence assassin. Lucas. Dans un sursaut de rage. Avoua une vérité enfouie, j'ai revu ce galeriste. Une fois. Par faiblesse. Pardonne-moi encore. Évariste. Le monde s'écroulant. Le gifla au premier geste violent de leur histoire. Assez. Tu me tues à petit feu. Lucas s'effondra. Suppliant, je suis toxique. Mais je t'aime. Laisse-moi réparer. Le matin. Une lueur, Antoine. Mobilisant ses avocats. Négocia un sursis. Le passeport fut libéré sous caution. Mais avec une clause, retour mensuel en France pour audience. Leur départ. Retardé 2 jours. Fut aigre-doux. À bord. Kofi somnola sur les genoux d'Évariste, Lucas. Main dans la sienne. Murmura, c'est notre seconde chance. Ou la fin. New York les accueillit par une skyline étincelante. Times Square pulsant comme un cœur géant. Leur appartement à Brooklyn. Modeste mais lumineux. Surplombait l'East River, vue sur Manhattan. Symbole d'un nouveau départ. Pourtant. L'exil piqua. Lucas plongea dans son travail. Chorégraphiant pour le Broadway Dance Center. Son corps enfin libre de danser s'enchaîne. Évariste. Freelance. Exposa dans des galeries de Chelsea, Paris exilé. Toile où la Seine se muait en Hudson. Kofi au centre comme un phare. Kofi s'adapta vite, école multiculturelle à Harlem. Amis de toute teinte. Rire sans jugement. Ici. Personne ne demande pourquoi j'ai 2 papas. Confia-t-il un soir. Mordant dans un hot-dog géant. Mais les fissures persistaient. Lucas. Submergé par la gloire naissante. Flirta avec la tentation, un acteur de sa troupe. Aux yeux bleus et au rire facile. Évariste le sentit. Lors d'un dîner tendu au Frowns Taverne, ne recommence pas. Lucas jura fidélité. Mais le doute empoisonnait. Évariste. Hanté par Paris. Peigné d'étoiles sombres, pont brisé. Amants séparés par l'océan. Antoine appelait depuis la France, tout va bien? La vieille Europe vous regrette. Le chaos trao américain survint lors d'une première, exil arc-en-ciel. Au Joyce Théâtre. Lucas. Sur scène avec son partenaire trop complice. Exécuta un duo chargé d'électricité érotique. Évariste. Au premier rang avec Kofi. Vit le baiser final, pas chorégraphié. Un vrai effleurement. Le cœur en vrac. Il s'enfuit dans les coulisses. Confrontant Lucas, encore. Ici. Où tout est censé être parfait. Lucas. En sueur. S'effondra, c'était l'Arnon. L'excuse. Je suis faible. Évariste. Mais toi est mon tout. La dispute qui suivit fut shakespearienne, cri dans les rues de Midtown. Taxi klaxonnant. Kofi chez une babysitter. Lucas avoua, New York me libère. Mais me noie. Sans toi. Je suis perdu. Évariste. Larmes aux yeux. Hurla, alors arrête de te noyer dans les autres. Ils rentrèrent. Brisés. Mais s'étreignirent sur le canapé usé. Corps tremblant. Réparons-nous. Murmura Évariste. Pour Kofi. La thérapie suivit, un couple counseling à Greenwich Village. Où un psy queer les guida, l'amour n'est pas idylle, c'est travail. Ils apprirent à communiquer les peurs. À célébrer les victoires. Kofi. Sentant le calme revenir. Organisa un
pique-nique d'amour, sur les quais de l'Hudson, sandwich au jambon. Ballon coloré. Vous êtes mes héros, dit-il. Et ils fondirent. Pourtant, la France appelait. Lors d'un retour forcé pour audience, ils affrontèrent les ombres, manif anti-LGBT devant l'Assemblée. Mais aussi un accueil triomphal d'Antoine à un dîner au Ritz, où il présenta son fiancé. Vous avez inspiré ça, confia-t-il. Kofi, ravi, visita le Louvre, c'est plus grand que les gratte-ciel. De retour à New York. Une nouvelle trahison, le producteur de Lucas. Ambitieux. Insinua un chantage, ton rôle principal. Si tu joues le jeu avec moi. Lucas refusa. Mais le doute s'implanta. Évariste. Apprenant. Le Séraphore, tu vaux mieux. Nous valons mieux. Leur romance, forgée au feu, devint plus profonde, promenade à Central Park. Où Lucas dansait pour Évariste seul, nuit à peindre nu. Corps couvert de couleurs vives. Humanistes. Ils s'engagèrent, atelier pour famille queer à Brooklyn. Où Kofi lisait des histoires d'amour multicolores. Mais le destin, impitoyable, réserva une épreuve finale. Kofi tomba malade, une fièvre mystérieuse. Hôpital à Mount Sinai. Les nuits blanches. Médecin en blouse blanche. Évariste et Lucas veillant. Mains jointes. Ne nous prends pas ça, pria Lucas. Athée repenti. Évariste, stoïque, murmura des contes français à l'oreille de l'enfant. Le diagnostic, rien de grave. Juste un virus. Le soulagement fut cathartique, sorti sous les lumières de Broadway. Glace chez Serendipity. Rire libéré. Cette épreuve scella leur unité. Lucas déclina le producteur, Évariste exposa une toile monumentale, triomphe noir. Kofi au centre. Eux deux comme gardiens. Antoine envoya des fleurs, vous êtes immortels. L'hiver new-yorkais, avec ses flocons dansant sur les avenues bondées, apporta une sérénité inattendue. Évariste et Lucas, survivants d'un océan de tempêtes, cultivèrent leur jardin intérieur, un loft à Williamsburg. Murs blancs égayés de toiles et de masques ivoiriens. Kofi grandissant en un garçonnet curieux, alternant entre l'anglais fluide des playgrounds et le français chantant des dîners familiaux. Je suis un pont entre deux mondes, déclarait-il fièrement. Lors d'une visite d'Antoine désormais établi à Paris avec son amour cubain. Envoyant des colis de fromage et de vin pour ne pas oublier les racines. Leur amour, jadis fiévreux et dramatique, s'était mué en une tendresse profonde. Imprégné de cette humanité française si nuancée, des matins paresseux où Lucas préparait des crêpes. Évariste lisant Le Monde en sirotant un café serré, des soirées où il dansait un slow sur du Piaf. Kofi somnolent sur le tapis. La trahison de Lucas, cicatrice effacée par le temps, n'était plus qu'un chapitre, ça nous a rendus plus forts. Confiait-il lors de conférences TEDx sur l'amour queer. Sa voix grave résonnant dans des auditoriums pleins. Évariste, devenu consultant en art pour des fondations LGBT, hochait la tête, l'amour n'est pas absence de douleur, c'est la traversée ensemble. Pourtant, Paris tirait ses ficelles. Les audiences obligées les ramenaient biannuellement, formalité bureaucratique. Mais aussi bal masqué du passé. Lors d'un retour, ils croisèrent l'ancienne concierge. Désormais édentée et repentante, j'étais bête. Avec mes ragots. Pardonnez une vieille conne. Lucas, magnanime, lui offrit un café, on pardonne. Madame. C'est ça. La vie. Kofi, adolescent en herbe. Ricana, elle a peur de nos super pouvoirs d'amour. Le vrai test vint l'été suivant, une offre pour Évariste conservateur adjoint au Louvre. Rêve d'enfance. Revient.
Seul ou avec ta famille. La France évolue. Lucas. Jaloux de l'appel. Tergiversa, New York est notre liberté, Paris. Notre prison. La dispute fut douce. Mûrie par les ans, promenade le long de l'Hudson. Argument tissé de souvenirs. Kofi. 13 ans maintenant. Trancha, je veux les deux. Mais avec vous. Ils optèrent pour un compromis, Évariste accepta. À mi-temps, Lucas lança une troupe transatlantique. Navette entre continents. La transition fut un roman en soi, déménagement partiel. Kofi bilingue naviguant entre écoles. À Paris. L'accueil surpris, une expo conjointe au centre Pompidou. Amour migrant. Attira des foules. Les moqueurs d'antan, y compris la famille d'Évariste. Assagiés par le temps en vinrent. Penaud. Nous avions tort, murmura la tante. Serrant Kofi, désormais un jeune homme élancé. Aux boucles domptées et au sourire conquérant. Vous avez créé une famille vraie. Antoine. Époux rayonnant lors d'un mariage civil flamboyant au Panthéon. Tostait, à ceux qui ont supplié et reçu. Sans vous, je serais ombre. Son rôle dans leur saga du moqueur au sauveur incarnait la rédemption, il fonda une association. Pont d'amour. Aidant les adoptions queer en Afrique. Leur romance. À l'aube de la quarantaine. Fleurit en maturité romantique, voyage à Dakar. Où Kofi rencontra des cousins perdus. Dansant le sabar sous les baobabs, nuit à Montmartre. Redécouvrant les ruelles où leur passion naquit. Lucas. Grisonnant aux tempes. Chuchotait encore, tu es mon éternel. Évariste. Ligne d'expression gravée par le rire. Répondait, et toi? Mon feu noir. Le dénouement. Humain et poignant. Survint lors d'une crise finale, Lucas. Diagnostiqué d'une arthrite précoce ombre sur sa danse. Douta. Sans mon corps. Qui suis-je? Évariste. Pragmatique. L'inscrivit à des cours de chorégraphie théâtrale, ton âme danse encore. Kofi. Adolescent sensible. Composa une pièce, Papas invincibles. Joué dans un petit théâtre off-Broadway. La standing ovation scella tout, Lucas. En fauteuil roulant symbolique. Leva les bras en triomphe. Des années plus tard. Lors d'une promenade sur les quais de Seine, Kofi étudiant à la Sorbonne. Antoine parrain fier. Évariste et Lucas s'arrêtèrent sous le pont des Arts. Cadenas rouillé en main. À notre histoire, moquerie. Trahison. Supplication et amour. Ils le verrouillèrent. Jetant la clé dans l'eau miroitante. Paris. Indifférente et éternelle. Les enveloppa de sa grâce. Leur baiser. Lent et profond. Fut une victoire, non sur le monde. Mais sur eux-mêmes. Dans l'ombre. Un enfant passa. Main dans la main avec ses deux pères. Riant d'un secret partagé. La vie. Cette grande tragédie comédie. Continuée ou humaine. Imparfaite. Infiniment belle.